boil some soup today, so mi have mi scallion, thyme, some salt inna di pot. Add in mi chicken, well cut up and wash, vinegar. Add in mi chicken, that is it. Yeah, chicken nice a go inna pot. Cut up some pumpkin, some yam, never have no carrot, never have no Irish, so mi haffi use weh mi have. That is it. Put in mi noodle now, with likkle MSG. Stir. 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 That is it. Stir. Stir. Yeah. So soup a get rich and look pretty now. Need some flour. Done know some spinners haffi go inna it. A cook soup and a dumpling inna it come like a nuh soup yuh a cook. Yeah, so pot look rich and pretty. Nice. That is it. Voila. Nice chicken soup. Yeah. Quick and fast. Nice stuff.